êpul krŭ Dega, tuôm êrah leh kơ lăn čar. Wang tiê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna ƀĭng ya hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega ñu jŏng rŏng mơ̆ng ala. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh anăn găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang đŭng 10 Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul drei ah. Kơ jih msĕ si klei Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Dega ala dap kngư jih jang drei. Kơ tar ƀar msĕ si rŏng lăn ala Việt Nam. Snăn kơ grăp hruê jing phung hmei dôk hưn mdah, dôk kwưh akâo kơ kbŭt čar gŭm, ya klei knŭk kna Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai kơ anak jih jang Dega ala dap kngư drei. Snăn, msĕ si ti mrâo anei, diih ƀuh leh, diih thâo leh mơh, lu snăk anôk msĕ si Yuăn klin dôk plah mă lăn ala êa juh drei, msĕ snăn. Snăn, kơ jih klei anăn phung drei jing jhŏng, bul rup, leh anăn mă rup mơĭt kơ hmei tinei. Snăn msĕ si hmei mkra jing msĕ si ñu pia cuốn băng dŏ YouTube. Sa kdrêč hmei mơĭt nao kơ kbŭt čar gŭm, kơ ya klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei. Sa kdrêč hmei mđung hŏng YouTube, hŏng djăp kênh leh anăn brei diih dlăng leh brei kbŭt čar gŭm thâo ơ găp djuê êpul. Msĕ si drei ƀuh, điển hình, ti xã Ea Pôch, ƀuôn Lang, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Si drei ƀuh, ktơr digơ̆ pla, êtak digơ̆ pla, pưk digơ̆ hlăm hma, anôk anak Dega ala dap kngư jih jang drei. Anôk drei buh pla, anôk arăng kkiêng kơ drei, kơ anăn aduôn aê drei, amĭ ama drei, dơ̆ng mơ̆ng ară đưm leh, ƀiădah si ngă, Yuăn nao plah mă. Yuăn nao mă, Yuăn nao ruh, Yuăn nao čup bai deh, čăm biêng ƀuôn sang drei diih ƀuh leh kơ jih klei anăn. Ênguôt snăk găp djuê êpul ah. Ênguôt snăk, lu snăk, amâo djŏ sa anôk anăn ôh. Lu snăk. Bi msĕ si ti ñu pia dŏ nông trường cà phê Ea Pôch. Si ngă ti huyện Krông Pač anăn, si ngă ñu plah mă tinăn lăn ala êa juh anak Dega drei. Anôk anăn jing anôk msĕ si ñu lač hợp đồng mơh. Ñu brei ƀuôn sang drei ngă, ñu lač anăn. Ñu msĕ si mâo jeh, mâo phân, mâo êa pui êa xăng, leh ƀuôn sang drei mâo ai tiê. Snăn jing cà phê mduôn leh, ƀiădah si ngă ñu thu thuế hlăm 1 hectare. Ñu mă 50 triệu. Si ngă ƀuôn sang drei dưi mâo mơh, ai pap mñai amâo dưi mâo. Anôk anăn chuyển đổi cây trồng leh, dơ̆ng mơ̆ng đang cà phê jing pla ana sô riêng. Snăn ñu ngă, ñu čiăng anak ƀuôn sang drei amâo lŏ dưi jih ôh, ba wĭt lăn anăn kơ ñu, tui si ñu čiăng. Ti anôk ñu čiăng ngă, sia bruă ñu čiăng ngă, ñu čhĭ mnia hĕ, amâodah ñu brei kơ čar arăng hĕ, anăn tui hlue ñu, ñu čiăng msĕ snăn. Ƀiădah bi hlăm hră ƀuôn rơ̆ng, anôk anăn jing jih thŭn hợp đồng leh, ba wĭt kơ ƀuôn sang drei yơh ai, lăn ƀuôn sang drei, ƀiădah ñu amâo ba wĭt ôh. Snăn ƀuôn sang drei jing ur akâo, kwưh kơ ñu čiăng lŏ brei msĕ si ênoh mă kơ grăp thŭn dŏ Yuăn lač thu thuế anei, mă jia. Trŭn ƀiă leh anăn msĕ si ƀuôn sang drei, brei drei ngă ih. Ih ƀuôn sang drei čiăng, brei drei ngă, plĕ pia ya, pia, pia ya ngă. Lăn ala drei, êa juh drei, pưk hma drei, ƀiădah Yuăn klin amâo ư. Jih kơ klei anăn si ngă, ñu ba êdeh, ñu ba êdâo, ñu ba asâo bĕ kriê, ñu ba kahan, ñu čăm ñu biêng, poh biêng pưk sang, ngă bi rŭng bi rai, msĕ snăn. Bi tơdah anôk anăn, msĕ si anôk pưk sang, ñu amâo brei ngă ôh, ñu kăm khă. Ƀiădah si ngă mông anei ñu kăm khă. Dơ̆ng mơ̆ng phŭn gơ̆ mkŏ mjing ya dŏ gơ̆ ngă sang ti hma, amâodah pưk dôk, amâodah sang dôk, ñu lač khă dơ̆ng mơ̆ng mông anăn, ƀiădah ñu mkă ôh. Snăn jing, drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin dôk ngă jhat kơ anak Đêga ala dap kngư jih jang drei. Amâo mdei ôh, amâo mdei ôh. Nanao yơh, plĕ plĕ. Snăn, msĕ si ti aguah anei, Găp anei jih pul ah. Jing ti Quảng Trị dih, djuê ana drei mơh, mah jiăng drei mơh, găp djuê drei mơh, phung hriê. Msĕ tinăn, iêu blŭ hŏng kâo, hưn hŏng kâo. Si ngă, jing anôk anăn, jing anôk công ty, lăn công ty. Ƀiădah amâo djŏ lăn ñu ôh dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă aduôn knuih aê đưm. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si Yuăn Dhŭng hŏng Yuăn Dưr ka bi lir digơ̆ ngă, ƀiădah leh thŭn 75. Si ngă lĕ ngă ñu lač lăn công ty. Snăn phung anăn gơ̆ ñu amâo brei ngă ôh. Phung hriê djuê ana drei, ƀiădah si ngă. Djuê ana drei amâo tŭ ôh, amâo gưt ôh, jah pla mtei ƀai, sang digơ̆ knap snăk, dih dih dih, drei ƀuh msĕ snăn. Msĕ si sang ƀă pưk, sang ƀă hma. Ya ngă, jing anôk drei, drei ngă yơh. Si ngă knhal tuč, công ty ñu bó tay, kyua ya ngă. Anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei ƀu mâo lăn, ñu mâo lăn čhĭ. Ñu mâo lăn čhĭ, drei ƀuh msĕ snăn. Msĕ si ti Gia Lai. Điện gió năng lượng mặt trời kơ ñu čhĭ, ñu čhĭ kơ Khač. Msĕ si bô xít nhôm dŏ Đắk Nông kơ ñu čhĭ, ñu čhĭ kơ Khač. Leh anăn msĕ si lu anôk mkăn đa đa, msĕ si ti Mdrak bò sữa kơ ñu čhĭ, ñu čhĭ kơ công ty dŏ cây Yuăn Sài Gòn, leh anăn wăt cây keo công ty xanh, ăt Yuăn dŏ miền Nam, anăn msĕ snăn. Lu snăk. Bi Đê drei, amâo mâo lăn čhĭ ôh, amâo mâo lăn ngă ôh, anăn msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, jih klei rŭng, jih klei rai, jih klei truh anăn. Snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei ur krao. Hưn hŏng hmei, hmei čih hră ĭt kơ kbŭt čar gŭm, leh anăn wăt cuốn băng video kơ găp anei jih pul. Leh klei ñu ngă jhat ƀai kơ phung drei msĕ mơh. Lu, ñu mă krư̆ hlăm drei, ñu ngă jhat kơ drei, nơ̆ng hruê ñu mă, ti ƀô̆ lă gơ̆, ti sang ană sang war ñu krư̆, hmei hưn jih leh kơ găp anei jih pul. Snăn, kơ jih klei anăn, knŏng jih jang phung drei gĭr sa ai hrăm mbĭt, ya bruă ngă, ti anôk nao, tơdah drei bi kƀĭn, brei drei nao kƀĭn jăn drei mơh. Đăm bi kƀĭn mbĭt hŏng Yuăn klin ôh. Đăm nao mbĭt hŏng Yuăn klin ôh. Yuăn klin, ti ih amâo mâo ôh. Ñu yua klei mnêč hgăm ih amâo thâo bĭt ôh. Leh knhal tuč, si ngă drei djiê hơăi mang. Msĕ snăn. Snăn, lu snăk, ti mrâo anei msĕ mơh. Ti huyện Krông Pach, huyện Krông Pach, ti ƀuôn Êa Yông wĭt mdei. Si ngă, knhal tuč, arăng hĭn brei ti kăp lăng. Ăt Yuăn ngă leh mơh, anăn msĕ snăn. Jih klei anăn, jih klei anăn brei diih thâo răng. Leh anăn nao sa pruê̆ ruê̆ sa klô. Leh bloh diih amâo măt ƀuh ôh klei jhat ƀai Yuăn klin anei. Ñu ngă hŏng klei hgăm. Diih amâo thâo bĭt ôh. Snăn. Lăn ala êa juh drei, jih bha ñu leh. Asei mlei drei, ñu bi mdjiê. Snăn, drei hdĭp amâo mâo lŏ êlan hdĭp ôh. Drei dôk hdĭp bŏ hŏng klei dleh knap, dleh knap nanao nanao, ơ găp anei jih pul. Snăn, kâo mtă, kâo mtăn diih, brei nao sa pruê̆ ruê̆ sa klô, nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan. Leh anăn đăo msĕ mơh, diih đăo, ya klei diih đăo? Tin Lành thuần túy hả? Tin Lành miền Nam Việt Nam hả? Tin Lành ñu pia truyền giáo phúc âm hả? Tin Lành trưởng lão hả? Ya klei diih đăo, ƀiădah khă diih đăm nao hŏng phung Yuăn klin ôh. Brei diih nao jăn păn diih, leh anăn hưn hŏng hmei, leh anăn ya klei truh kơ diih. Diih răng, tơdah diih amâo răng, diih amâo ƀuh. Diih răng, leh si klei jhat ƀai diñu, diih hưn hŏng hmei, ơ găp anei jih pul. Čiăng kơ hmei thâo, leh anăn hlei anăn diih, hlei ƀô̆ mta diih, leh si klei truh, Yuăn klin ngă jhat ƀai diih, hmei thâo hưn hŏng kbŭt čar gŭm, ơ găp anei jih pul. Snăn, snăn ơ găp anei jih pul. Snăn, bi tơdah hmei amâo hưn ôh, leh anăn lu mta ñu ngă sĭt nik diih bó tay, thua. Ya ngă, jing amâo mâo bằng chứng ôh. Leh anăn diih arăng kăt thâo leh mơh, msĕ snăn. Snăn găp anei jih pul ah. Kơ klei kâo brei diih răng, leh klei kâo brei diih đuĕ mdê klei bi kƀĭn, klei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Bi hŏng knŭk kna Cộng sản Việt Nam, djŏ kâo amâo ư, djŏ kâo amâo brei, kâo brei. Ƀiădah huĭ diih amâo mâo ƀuh klei jhat ƀai anăn, msĕ si Tin Lành thuần túy. Dŏ phung, dŏ đăo kơ Yuăn. Ñu đĭ mbĭt kơ Yuăn. Leh hlei pô ñu čiăng ngă, mnuih ñu bi mŭt, ñu srăng ngă kơ diih. Snăn. Snăn kơ jih klei anăn, brei diih thâo răng. Brei diih đuĕ mdê, ñi khuăl hjăn. Snăn găp anei jih pul ah. Snăn kơ jih kơ klei truh, diih amâo huĭ ôh. Ya ngă, mâo arăng srăng dôk mbĭt hŏng drei. Mâo arăng srăng tui duah diih. Mâo arăng srăng kna drei. Anăn msĕ si kâo tuôm hưn leh mrâo anei kơ adei Y-Vô Niê, leh anăn kơ ayŏng Y-Pum Ƀuôn Yă, diih kăp dlăng. Si Gŭt čar gŭm srăng mă bruă hŏng Yuăn klin Việt Nam ti srăng thâo bruă. Kơ sa mĭ dei, msĕ snăn. Amâo lŏ kbưi ôh. Mlan ti anăp anei, msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, brei diih msĕ si thâo bi mguôp, nao sa ai, leh anăn thâo bi dlăng ba hdơ̆ng pô, đăm nao hŏng phung Yuăn klin tŭ juă ngă jhat ƀai drei, msĕ snăn. Snăn êlâo kơ kâo mjưh klei hưn mdah, leh anăn mtă mtăn kơ diih, kâo bi mni, leh jăk kơ diih lu, leh anăn kăp lŏ tŭk đŭng mơ̆, đĭ đĭ mơ̆, sang ƀuôn săp lô đei mdrak mniu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, tŭm anăn. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang tiê lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega êngiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êngiê.